Kaks minutit, Torvini. Kaks minutit. Ole täna pulss kõrge. Muidu on Järva maratoni viimase värv 139. Muidu on. 80. Enne 118. Ja aitäh. Ära, ma ei mõju sõrnud. Sa ei vaata. Ja kui mõju sõrnud, et
Thank you.
transportida üle joone. Aga tuli kahe piiri vaja ka ikkagi meile pihti ära. Niisiis Taavi Kannimäe 1.13.55. Maksimpa sõõlub 1.21.22.